Tamariki mā, ko te ao e huri huri ana. Ngā māka o nā Ramatawai kua pāheke rawa. Nā reira, kua hangā ēnei whakatūpatotanga. Ki te pāheke koe i tētahi karaihe, ka whiwhi i tētahi. Tētahi āhua pai ki ahau. Ā tēnā, ko te mea tuatahi ki a Wīkama Rāwhana. Māku, nāku i toa! Kāo Rāwhara, ko te tikanga e wheira ana koe i te reo Māori. Au wheira Māori reo, Tēnā mō engari, tēnā mō Ko te ao e huri huri ana. Kei te pai koe, Matua?